Halo Sobat Kikron, buat kamu yang mau lihat atau membeli produk Kikron, kamu bisa kunjungi ke Nevo Komputer, tepatnya ada di lantai 3, nomor 46 di Mangga 2 Mall. Ada promo menarik buat kamu yang mau belanja, yang tentunya ini jauh lebih murah dibandingkan pada saat kalian belanja di online. Langsung aja kunjungi Nevo Komputer karena promo spesial menanti kamu.